Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. PGR VGR along aron re pen kedo kebe cheso atum aphan ketharle vek nangji pusi Dillai arat atum thurpak pen kachesong asai kedengpon. West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen methang asai hem along pherangke amei kangnipon. PGR VGR alongle alam ke aputhak Nilip havar arat atum pen thurpak pen kachesong asai kedengpon. Lakha hini Phonglangso Baptist Church atum pen Karlitang Rosmi Terangpi ahemtun atum aphan kerap kepajirdam. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Lakha 11 Borjan MAC constituency keparlopon Dillai gate tovar 33 kachetok along sitame kedamtang Thangthang niphai 19 arni Dillai arat atum pen thurpak pen kachesong asai kedengpon. Ikirya atum lokta itum so alutu atum ta thurdun bek nang. Aphrangsi atum hem kedok like chokchelo itum ta itum. Lasi itum chetong bek nangji, ansose chepangtang nangji, pini chot ta kali, penap ta chepangtang nangji, itum dak nai ni nyala. Nijang Karbi Anglong Kheroni mate Philangpi PGR VGR along angtan pen kevang kebe kecheso atum si cheraidetlo. Lasi lahai kebe kecheso atum si ili Karbi atum aphan nangkethek nangkechok abatai batai abang ke chechak un-elo. Lasi Karbi atum sitame methang alongri along amatsi lapuson kesung kechechak nang. Aron re pen kevang kebe kecheso atum aphan ke prapjin pen tharle vek nangji pusi Dillai arat atum pen sodak pen kehang padopon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Dak majo sono. Ipi longri aphan chingon thekthe pada lang ke huturlo. Dak pen ke plum pinapu. Kali ba kala? Hutur aphan chisong ji ma chisongse. Hutur aphan chisong ji ma chisongse. Ase kalon kaprek. Jasemet pen nelitum labangso kachesong lake pini pen pangchenglo. Tebonsetame nelitum aphan law and order ahin pen abangke nelitum aphan order ave. Tebonsetame nelitum khei ajoine pen ajok pini labangso sentiment, pini kipung pen ajoksi pini labangso adharna mate peace procession abang donangkoklo. Lapen labangso abangke nelitum arni hot ponpe. Jongsi akenangsot pulote nangve, jopang thang sitame nelitum doji, lapen penap le tame nelitum labangso kachesong abang nelitum ponpe. Nanglitum pen Jasemet pen nelitum akamatha lalo, jongsi akachesong along, so, council kachari atum angbong pen jongsi nelitum aphan lamthe keme nangvanpi thekthedet. Mate nelitum akemang, nelitum ka-oppose ateng pen nangdengpi ponpedet pulo tangte, nelitum akachesong lake akaprek angdeng sitame nelitum chupon nangpo. Nelitum jongjong ke ese pupe, pini labangso akachesong mate labangso adharna peace and procession labangke nelitum Karbi arat mate Dillai Kangpi, Hidipi, la kadokave arat chitu pensi pini nelitum labangso ajaimek mate tongsekot pen nelitum labangso peace and procession ajaimek. Kesung apor nelitum tongsekot pen Dillai arat, Karbi ante Karbi pu chipupe pen, khei dorom chipupe pen, pini labangso ajaimek tongsekot pen nelitum kedengpon along, Dillai arat atum nelitum along ardi nangkepi pen, non apor, khei kesung apor, nelitum pini labangso Dillai ke mate thana adu along nelitum kachesong pon nangkok lake lalo, kedamtang Phelangpi along tarik 15 arni ilitum Karbi Student Association lapen ilitum akhei aphan, Bihari akhei atum eketheng ekechokpi pen ajok pini arni ilitum kachesong nangkok atheke lalo. Alanglitum PGR pen VGR alongle along kedothip pen ajok ilitum Karbi akhei atum halabangso arni ka-oppose dam mate dolongle pu kepudam along nangkatengkeng tungdut pen ajoksi pini arni ilitum khei isi angbong, mate Karbi Anglong angkangpi pini ilitum kachingrum nangkok, kachesong nangkok ke lapulo. Lasi nelitum pini labangso kachesong ke pini dukchot lapu kali, labangso akachesong mate labangso a-solution vangve tik nelitum labangso, nelitum Dillai arat chot lapu kali, Karbi Anglong angkangpi nelitum labangso kachesong ma ke ington ponpe lapen nelitum Kadokave Dillai arat atum sitame an sose nangmar nangpo, lapen nelitum kachesong abang kompon pelo, pini non kachesong chot lapu kali, nelitum nangvi tame un-an apor abang doji, lapen labangso kachesong lake nelitum akhei akesung mina kaposi, nelitum mentune ta malomso hop hop pen nelitum chirui phiji pu nelitum matha. Lasi nang kadokave Karbi Anglong angkang pisolang do arat do-an aphan, nelitum nangkachongri mate kadokave kachongri lalo, nelitum akhei akesung apor ahut, nelitum ajak thip lonang, nelitum kadokave hai isi chingrum pen, nelitum labangso PGR VGR alongle along eviction kori vek nangji aphan, nelitum chesong thip pen donang, jongsi chesongse pulotangte, jongsi labangso adim along eviction sedet pulotangte, nelitum a-Karbi akhei akachesong la-an sose chorponpo pusi nelitum Dillai arat pen sitame labangso alam chak. Nijang Karbi Anglong Selanghan West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen kedamtang Thangthang niphai 19 arni methang asai hem along pherangke amei kangni pon. Methang alongri along amatsi kebi kecheso atum arideng pen ereng hu keso dunnang puke chethrak meme binong. Lasi laso aphuthak pen sodak pen ingsai vek nangji lapen aron re pen PGR VGR along kedo kebi kecheso atum aketharle vek nangji pusi West Karbi Anglong Labour Union 1 amaiphu Manav Kramsa pen sitame choningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Thang Karbi Anglong along local atum keklem kedam abangke abangphutin atum pusitame dharna sitame local atum kedopo apotsi akaprek akhei atum ke kapasiksak dundedetji abangke kenangsot sitame alanglitum abangke laso ahut abang kapasiksak dun asonsi dokoklo, anerlo apor alanglitum labangso dharna do pen ajo hem kachedam apor abangke alanglitum aphan ketheng kechokdun pathiloji apor ansi alanglitum labangso kethikdun dolo. Lasi lason a-ot langno kachoklem abangphu atum aphan abangke nelitum Labour Union pen sitame labangke kechokchelo, condemn lo. Lasi ilitum ladak Kheroni along mate la PGR VGR alongle abangke aron do, eviction nangji pu aron abangke do, 1940 aningkan pen sitame ladak Indian along haladak Supreme Court along pen sitame laso aron kethik do. Lasi ilitum abangke abangphutin atum sitame labangso PGR VGR alongle abangke eviction nangji pu abangke ilitum la Karbi Anglong along kaprek kaprek hamphang asong kedo-an atum sitame, kaprek kaprek political party atum an sitame laso aputhak abangke kaningje atum dopiklo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum aphan kapachini abang lapuson henlo. Nanglitum aron ateng pen keklemji, keklem nangji akam abangke nanglitum keklemvek abangke akenangsot. Athe non apor abangke Karbi Anglong arat atum abangke nanglitum aphansi tovar nangcholang phronglo. Lasi nanglitum jongsi arat akari, arat akemang jongsi nanglitum pechok pipe, pepleng pipe pulote labangke nanglitum council atum abangsi kechokche adai dokokpo. Lasi nanglitum aphan komatsi nangpathe nangpading ma pulote lake public atumsi nanglitum aphan nangchopathe chot apotsi nanglitum rat atum akemang akar-i alongsi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM pen chenglok inut MP sitame alangli ta arpu dolo lapen MLA bangphli atum sitame ladak arpu dolo apotsi nanglitum abang ning aklong pen matha peme pen abangsi nanglitum labangso eviction keklem ponji aphan abangke nanglitum dengvek nangji pu abangsi nanglitum sitame pachinilo. Lapen kedamtang alanglitum areng eso abangphu abang atum aphan sitame nelitum Labour Union pen sitame alanglitum areng keso nang apot abangke nelitum ta ning duklo. Lasi ilitum emethang adim along nang Bihari atum dak nangkedodun chotsi ilitum ereng so nanglang pulote labangke chokchepin akamlo. Lasi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council akehai atum, akehaipi atum sitame nanglitum laso abangke dengdedet pu abang chokchelo. Jongsi nanglitum laso asai abang klemkledet pulote lake nanglitum council along bang 16 a-EM do, MAC do, Lake nanglitum aphansi rat atum ke nangarvak huppo. Lasi nelitum ahin pen sitame laso aputhak abangke dengvek nangpo pusi nelitum pachinilo. Lapen Kopili constituency along MAC Pawan Kumar aphan sitame nanglitum laso abangke arpu pen abang pasun pon nangji pu abangsi nelitum Karbi Anglong arat atum sitame abangphutin atum ta labangso paklanglo. Athe alangli inut MAC kedo ajoksi pini la-an atum sitame ilitum bangkep abangphu bangphi atum areng isu nangdokoklo. Lasi kedamtang MLA atum sitame nanglitum alongsi arpu dolo, MAC aticket ta nanglitum pipedet nangpolo, sitame nanglitum pidet abangke lake nanglitum council along lapen MLA lapen MP atum sitame kechokche thetanglo, nelitum kipuji abangke. Lasi ilitum kadokave atum sitame non apor abangke ining isivet kedoji abang kenangsotlo. Lasi ilitum kachinghon helo ilitum kenangsotlo apotsi ilitum aron ateng pen le langdam pulote bang aso aphan mate bang akhei aphan ilitum kapenremji alam ta ave, sitame aron ateng pen apotsi ilitum PGR, VGR alongle abangke eviction nangpo abangke nelitum pachini nangkoklo. Athe khei along abangke asitin ta kachinghon kedo sitame ilitum aron ateng pensi ladak kethiktang aron dokok apotsi labangke nelitum ahin pen sitame labangso ariap along abangke bi chenong chelong kapangreng adim pinak apotsi ladak klardak pen abangke nelitum kachiningri padikrimlo, mate Karbi Anglong arat atum sitame laso asai abangke nanglitum aphan laso step dengponpo pusi kadokave atum ta nanglitum aphan chonghong dinglo penap kevangji aphan. Karbi Anglong along PGR VGR alongle along kedo kebi kecheso atum aphan ketharlevek nangji pu kachesong along sitame kedamtang Thangthang niphai 19 arni Koilamati havar along sitame Karbi Rong Asar Amei atum pen chepathirpi pon along All Nilip Youth atum ta cherap chetudun lapen ke-ongdung Karbi arat atum sitame song dhorom party alam chipupe pin pen erset prungset pen kachesong asai kerengpon. Bihari AAPSU! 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 Bihari AAPSU! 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 Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! No justice! No rest! No justice! No rest! Hello? Nijang Karbi Anglong Phelangpi along sitame adai kavepin Karbi riso atum aphan kebi kecheso atum areng hu kepaso aputhak abangke sodak pen ingsai vek nangji lapen ke Thangthang niphai 20 arni PGR VGR alongle aputhak kachingki chingvai along pen sitame laso kachingvai along pen sitame PGR VGR along kedo kebi kecheso atum ke tharlevek pon pusi lamrai sitame dengpon nangji, kali pulo tangte lapu-an sisi kachesong asai sitame dengponji puta alanglitum pen sodak pen pachinipon. Rong Asar zindabad! Zindabad, zindabad! KSA zindabad! Zindabad, zindabad! Karbi arat zindabad! Zindabad, zindabad! Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Bihari go back! Go back, go back! Bihari go back! Go back, go back! We want justice! We want justice! No eviction! No eviction! No eviction! No eviction! RMS go back! Go back, go back! RMS go back! Go back, go back! Bhojpuri go back! Go back, go back! Langlokso havar pen sitame nelitum kachesong pon akedo nangkok lahenlo. Athema kedamtang tarik 15 hadak Kheroni along itum Karbi ariso atum aphan lapuson aketengkheng pen ajoksi pini lapusonlo. Si halabangso along akachesong sitame ason kaprek kali. Kemesen aphan si akachesong. Hadak PGR lapen VGR alongle aputhak si alangtum protest damlo. Pen ajoksi labangso ok atum pran labangso Bihari atum si alangtum tengkheng non ajoine si pini itum ladak an nelitum chesonglo. Nelitum Langlokso arat sitame nelitum hapan angsong an ke hadak ke nelitum kachetong thekthedet do thekthek ma. Gari motor kahelo, ali kaheno pen ajok. Bonsitame nelitum Langlokso arat sitame pini ke nelitum kachepaklang, mate netum akhei along akachesong along, nanglitum akachesong alongsi netum ta arjappo. Lasi netum nangtum along paklanglo, lapen labangso along penap tarik 20 along akepha aphan sitame netum ladak kachingrum atum an pen, netum Langlokso arat pen sitame netum aning kehang kelanglo. Labangso along jongsi kopine ison pen akechak pensi dokok pulo tangte lake no compromise. Lake compromise alanglitum tame en longle. Lake compromise en longle. Apotsi jongsi compromise jongsi enlok pulo tangte nangtum komat ma keja abangke lake adai che-envek nangji. Lapen lason thaksi adai keche-en chot kali, suluk sudak amo, amonsam tame dak Karbi Anglong nangdokok lake. Lake netum Langlokso arat tame netum lake chedon un theke, labangso along PGR, VGR along lake ajat punon tame eviction dovek nangji, lake netum aning kehang alamthe lapen netum aning Langlokso arat chot kali, kadokave solangdo arat tame lahelo aning kehang eviction klemvek nangji. Athe netum ta nening pu, netum ta kachitheng kachichok ke netum athek. Pima pilo netum athek, bang ta ane van ajakong, netum ta ane van ajakong. Bonsitame netum lapuson kali, netum non-violence a-protest pensi netum klemlo, aron ateng keklem pensi, aron ateng alangtum tame pachun thekvek nangji. Lapen Team Karbi Anglong, lapen lake isi angtum, lake adai che-envek nang jongsi pachunche pulo tangte lake. Langlo. Rong asar ahin pensi patipi ponsi, rong mekar do-an pen ilitum Kheroni along adai avepin ilitum Karbi akhei atum aphan kachenek ketheng kechok apotsi nelitum do thekthe thakthekthe, lasi nelitum pini arni nelitum laso aputhak ahok council asor tame ahok abisar kepiji aphansi nelitum labangso armu kachejeng akam nelitum klempon-iklo. Lasi aphrangsi bang lasonlo, nelitum aphrangsi council aphan choningriji. Pini arni nelitum do-an arat, Koilamati arat thurjok pen kachesong along jongsi penap arni aphan jongsi ahok pen nelitum aphan abisar ave, ahok pen kangsai alam ave pulotangte nelitum la-anso si Koilamati arat setame thurpet pen nelitum chesong thuji, anso si suluk sodang akam ta do thuji. Lasi council asor aphan ta nelitum rong asar dak Koilamati ahin pen ta choningri dunlo, nanglitum ahok abisar rat aphan ingsamjin pen non aphi rat atum lason hala pen kam keklemkledetji aphan ke nanglitum alongsi dolo, nanglitum ahok pen abisar nanglitum penap arni aphan ingsai pon nangpo pusi nelitum Koilamati arat Karbi do-an rong asar pen danglok mekar methur kethe keding atum an setame nelitum la pini amei pen nelitum cherai ponlo. Lasi ahok labangso amei aphan ke nelitum rong asar pen tame dukpiklo. Lasi majok arong amekar hadak areng sudun tame nelitum methang si kesolo. Majok amekar leso setame nelitum amekar si kesolo. Lason pen ajoksi nelitum dak Koilamati rong asar pen tame chepatipi ponsi pini labangso kachesong angdeng deng ponlo. Lasi lamthe la-anjin ko. Tangte hala PGR VGR alongle aphuthak nangtum pisi pudunji, halaso alongle aphuthak? Halaso alongle abang ke nelitum ke ahok alamlo. Jongsi halaso alongle aphan bang aphan Bihari atum aphan jongsi uthai thi pute lake Karbi Anglong ke ingsamselo ke. Dei, lapen ithe alam ningduk alam, lapen ning oi meme alam ke lasonlo. Methang adim pule ilitum methang areng susi non abang ke laso bisar aphan ta ilitum Karbi atum si ako chehang thu nangkok, nang bisar pin nangji. Dei, therak meme alamlo. Dei, laso apotsi lason katherak meme abang ke mo non aphi abang ke avedet nangpo pusonsi neli ahin pen ta choningri dunlo. Nangtum son ko-anlo kejong ponji labangso aphuthak ke? Laso aphuthak ke lason la dei, Karbi Anglong along jongsi bang aso aphan aphrangsi lalo. Ilitum council electoral roll abang jongsi ilitum klem ponpe pulotangte bang aso aphan, bang angtan pen kevang atum aphan jongsi ilitum electoral roll, council electoral roll abang than ponpe pute lake non kevangji anta lasonsi dobom lang. Pini ke neli lone penap ke nanglitum lone ba neli lone. Lason ereng sui ke aphrangsi ongji lang. Laso apotsi aphrangsi abang ke lasonlo, council along vote electoral roll abang ke angtan pen kevang atum aphan ingthan nangpo. Lapen mo pen pubomlo hala Kheroni along ladak abang aso alongle along abang ke bang aso aphan ke uthai vek nangpo. Laso alam abangsi nelitum abang ke kenangsot. Labangso jongsi uthai thedet ba ladak eviction thedet pulotangte nanglitum ahin pen ko-an angdeng chesong ponji? Laso abang ke non ni phli pho lo ho, Karbi Anglong along la-an hulusthur kahala lo. Jongsi laso eviction pini ave bang aso aphan uthai the pute labang ke chini nangpo. Anso sesi labang ke kahulusthur abang ke dobompo. Athe lake Karbi atum kemang binong. Non abang ke ilitum party alam chipupe pin, amuka amuka dhorom alam chipupe pin pen Karbi te Karbi pu ajoine si ilitum rong asar atum ta thurjok pen labangso aphuthak abang ilitum khamkhe dunlo, condemn lo. Lapen part hadak Kheroni along ke itum pe areng. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlopon Tarpung Sarthe Rongphar mate lakhai hini Phonglangso Baptist Church atum pen kedamtang Thangthang niphai 19 arni karlitang Rusmi Terangpi ahemtun an humri damsi ketun chedang aphule pen chenglok pe karong lapen kaprek prek ahormu sitame kerap pajirram. mondoli apastor Khoyasing Singnar lapen ke mondoli keja atum pen semi Karlitang Rusmi Terangpi ahemtun atum aphan semi aning pathe tekang lapen ke arnam ardom piponsi hirjume semi hangpiponthu. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.